King lagyo ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ko ng Diyos ipang mayupayang tutu, di nalang king banwat yato, at kang Kristo anak ng bugto nga ginuta mo, kaya ngagliking upaya ning banal na Espiritu, mibayit kang Santa Mariang Virhen, lila sa lalap ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkot, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepaitas siya banwa, makalukluk wananing Diyos ipang mayupayang tutu. Ibat ka rin magbalik yan naman keti, ban mo kung ka rin mabye ang ponme nga mate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamakding santos, king pangapatawad na rin kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bie alanganga. Amen. Ipami ati ka banwa, misan ba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, mi pamintuan niyang lugmo, kay tisulip antibanwa. Inka kanan mi, king aldoldo, ibiya mo kaya kami, king aldo ngeni. Ampo ni patawad mo kaya kami, ding sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mong Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, si panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mong Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, si panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipno ka king grasya, ingginong Diyos sa tsukya ka. Nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsyan mo, Jesus. Santa Maria, ng Induning Diyos, si panalangin mo king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king impa at king anak at king banal na Espiritu. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga, yanasa. Ding misterios king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli ng mebye ning Ginoo. Anak mong ibangon niya, kamatayan simbot na. Emunanuing tegang pula, ya tumigabios, king sala. Ilipeni makulada, imbunaning negabos,
Ibami at banwa, bisan ba ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi paminpan ning loob mo, kay tisulip antibanwa. Inka kanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi keko, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mo kaya pa isahol kin tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukya ka. Noon ka karing sablang babay, at noon niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining infyerno, idala mo sa banwa dig sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lakwas, mangailangan king kekang pakalulu. Kakamal-kamalan na puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Virhen ning Santo Rosario. ipanalangin mo kami, Patrunan ming Santa Monica. ipanalangin mo kami. Ing katuwang misteryo king ligaya, ing pamaytas na banwa ning Ginoo. King sinabi na keka, eking yatuing kayariana, umeneng bukyat banwa, penabilin na kami keka, ikeni makulada, indunaning engapos, o induning Ginong Jesucristo, induning Diyos, panalangin mo.
Ibami at suka banwa, misamba niya yung lagyo mo. Datang kaya kami ang kayarian mo, may pamintuan ng loob mo kaya tisulip ante banwa. Ingka ka ng miking aldo, ibiyam mo kaya kami king aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pa matawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa'y Saul kintukso, nung igapos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang dunin Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pno kaking grasya, inginong Diyos at siyukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Yesus. Santa Maria, ang duning Diyos, ipanalangin mo kami kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Iba, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ginit kapilan man, manggaman king alanganga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining infierno, idala mo sa pupanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Kakamal-kamalan na puso ng Yesus, Pakaluluan mo kami, Virhen ning Santo Rosario, ipanalangin mo kami, patronan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. ing katlong misteryo king ligaya, ing pamanipa ning banal na Espiritu. Ning hanap mo, banal na Espiritu, itubod ne king hatu, panmantabe, karing tao, ilhen imakulada, indunaning menabos, o induning Ginong
pami at syuka banwa, misang banying lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kay tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiye mo kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isahol king tukso, nuni ikapos mo kami king sablang marok. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa tsukaya ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo mo, ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu, Antimoing sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga, yanasa. O Isus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay king apining infyerno, at idala mo sa pubanwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan, king kekang pakalulu. Kakamal-kamalan na puso ng Jesus, Pakaluluan mo kami, Virhen ng Santo Rosario, ipanalangin mo kami, Patronan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. ing kapat na misteryo king tula, ing pangadala na banwa ning Virhen Maria. Virhen Immaculada, ni uli ka banwa, mamilatan ka sana, kasaupan mo, adwan niya. Virhen Immaculada, inggunan ing menabus, o
Ibami at suka banwa, mi sambanyeng lagyo mo, datang ke kaming kayarayan mo, mi pamintuan ng loob mo, keti sulip ante banwa. Ing takanan mi king aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pangamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isawol king tukso, nun ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos sa ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mipno ka king grasya, ing ginong Diyos at ka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alanganga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo ke king apining infierno, idala mo sa pubanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Kakamal-kamalan na puso ng Yesus, Pakaluluan mo kami, Virhen ning Santo Rosario, ipanalangin mo kami, patronan ming Santa Monica, ipanalangin mo kami. ing kalimang misteryo king ligaya, ing pangakorona na banwa ning Virhen Maria. Ikaw ning yato, induna kaning Ginoo, koronang ginto, iputong ya, king buntok mo, Virgen Immaculada, induna
Induling Diyos, panalangin mo kami. Induling Diyos, panalangin mo kami. Ipami at syuka banwa, misang banyang lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ketesulip, antibanwa. Ing kakanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni. Ampon patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul kin tukso, nung ikabos mo kami, king sablang marok. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, may pinuwa king grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, ing bunga ng atsyan mong Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa, at king Anak, at king Banal na Espiritu. Antimoing sa diyarang ligaya, iba't king kamumulan, ngenit kapilan man, manggaman king alanangga, yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mo kay king apining impyerno, idala mo sa pubanwa ding sablang kaladwa, lalong-lalo na retang lakwas mangailangan king kekang pakalulu. Kakamal-kamalan na puso ng Jesus. Pakaluluan mo kami, Virhen ning Santo Rosario, ipanalangin mo kami, patronan ning Santa Monica, ipanalangin mo kami. ing letanya ning Nuan na Virhen Maria. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami.
Kristo, pakaluluwan mo kami. Kristo, pakapakiramdaman mo kami. Diyos Ipabanwa, Pakaluluwan mo kami. Diyos Anak, Pakaluluwan mo kami. Diyos Espiritu Santo, Pakaluluwan mo kami. Santa Trinidad, metong nga Diyos, Pakaluluwan mo kami. induning Divina Gracia, Panalangin mo kami. indung walang kasalat-salat, Panalangin mo kami. indung kalinis-linisan, Panalangin mo kami. indung walang kayaumanan, Panalangin mo kami. indung walang malit king matulid, Panalangin mo kami. indung walang bakas kasalanan, Panalangin mo kami. indung kairog-irog, Panalangin mo kami. indung makapagmulala, Panalangin mo kami. induning masampat a usok, Panalangin mo kami. induning miglalang, Panalangin mo kami. induning mengabos, Panalangin mo kami. birhen na kapantas-pantasan, Panalangin mo kami. birhen na sukat igalang, Panalangin mo kami. birhen na sukat ay bantog, Panalangin mo kami. birhen na mayupaya, Panalangin mo kami. birhen na mapamakalulu, Panalangin mo kami. birhen na matibay loob king mayan, Panalangin mo kami. salamin ning katuliran, Panalangin mo kami. luklukan ning kabyasnan, Panalangin mo kami. panibatan ning tulami, Panalangin mo kami. lulanan ning kabanalan, Panalangin mo kami. lulanan na sukat irangal, Panalangin mo kami. lulanan ng makamal ning debosyon, Panalangin mo kami. rosang ipaisip paulaga, Panalangin mo kami. tore ng David, Panalangin mo kami. toreng marfil, Panalangin mo kami. balegin tu, Panalangin mo kami. kaban ning tipan, Panalangin mo kami. pasbul ning banwa, Panalangin mo kami. tala ning munag, Panalangin mo kami. kamasmas ding salunan, Panalangin mo kami. pagsakdalan ding makasalanan, Panalangin mo kami. mapamatula ka ring malungkot, Panalangin mo kami. mapanampun ka ring Kristiyanos, Panalangin mo kami. Reyna ding Angeles, Panalangin mo kami. Reyna ding Patriarkas, Panalangin mo kami. Reyna ding Profetas, Panalangin mo kami. Reyna ding Apostoles, Panalangin mo kami. Reyna ding Martires, Panalangin mo kami. Reyna ding Confesores, Panalangin mo kami. Reyna ding Birhenes, Panalangin mo kami. Reyna ding Sablang Santos, Panalangin mo kami. Reynang imangas naking kasalanan na manaw, Panalangin mo kami. Reynang miyuli banwa, Panalangin mo kami. Reyna ning Santissimo Rosario, Panalangin mo kami. Reyna ning Kapayapan, Panalangin mo kami. Kordero ning Diyos, sa midalakoking kasalanan ning yato, Patawaran mo kami, Ginoo. Kordero ning Diyos, sa midalakoking kasalanan ning yato, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Kordero ning Diyos, sa midalakoking kasalanan ning yato, Pakaluluwan mo kami, Ginoo. Mahapulay na, imbunan pakaluluba, mahapulay na, kayo mo panaligan, di mahapulay na, ikangaw santi, ikeng pepalakwana, anak ng Eva, pangislawanan ni, daralugat ni, mga tatangis kening karinanin ra. Namunawari, o ke kaming patulunan, balikdan mo kami, at ang mapamakaluluba, apulay na, kanakan mo kami, o tangati na keking sepunaning biyemi, ipakit ni Jesus, ipakit ke kami, ing bungang kanwa na ring sepupunan mo, o mapamakalulu malugo, o mayong Virgen
Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga paintuliran na bang naning pengako ng Heso Kristong ginuta mo. Manalangin tamo, Diyos ming malagod, ang paning bugtong mong anak, king biyena kamatayan at pangasubli ng nebye, pekikitan na kaya kami ingablas ning biya langangga. Daptan mo sapo king pauli, ning pamigagana kami karing misteryos, ning kasantu-santusan na rosaryo, ning Birhen Maria, tulduan ming kamtan in pengakura, alang-alang king may sabi ng Yesu Kristong ginumi, at anak mo mabibye at magari kambe mo, ilan ng Espiritu Santo, manggaman king alangangga. Amen. Ing orasyon, ing anghel ning Ginoo pepabaluane ing Virhen Maria. At kinagliala lang ng banal na Espiritu, Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginong Dios at sukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Aniko alipan ning Ginoo. Malyari kabud ka nako, anting kingkas mga mano. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginong Dios at sukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing Divino Verbo, mi katawan niyang tao. At may kisautya kaya katamo. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginong Dios at sukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman ing bunga ning atsan mong Yesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngini at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bami nga pangintuliran na bangnan, ing pengako ng Yesu Kristong ginuta mo. Manalangin tamo, tapukanan mo sa apong grasya, ginuming Diyos, ding kaladwami, at ampat king pamamalita ning anghel, akilalami, ing pamikatawan ng taong Yesu Kristong anak mo, uli na naman ning pamaylasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya, ning pangasubli ng nebye, alang-alang sapo iti king ginumi mo ring Yesu Kristo, yanasa. Ligaya king Iba at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alamangga, yanasa. Ligaya king Iba at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alangangga, yanasa. Ligaya king Iba at king Anak at king Espiritu Santo. Antimoing sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alangangga, yanasa. King lagyo ning Iba, ampon ning Anak, ampon king Espiritu Santo. Amen. Aldo kang Maria, tagalek et malsinta, uling ihaing kekeng hindu, malugut kekeng tutu, king dali se pamamuri, king reynang matas pili, ausan dia virgen hindu, malugut kekeng tutu, king dali se pamamuri, king reynang